Tuzing ah nan sinah ruahṭi ka duhmi hi Pathian biak ning asiloah Pathian thangṭhat ning taktak Bawipa nih a duhmi, Bawipa nih a lawmhmi, Bawipa nih a cohlanmi thangṭhatnak le biaknak hi Bible nih a kan cawnpiakmi kong kha tuzing caan ah tawi tein van nan ruahṭi ka duh i cu ahcun Psalm number 33nak chung te khan tawi tein kan zohṭi hna lai timi kha van chim ta ka duh. Psalm number 33 nak a ngan pakhat mi pakhat na pathumnak te ka van rel tuah man lai. Mi vialte hna Bawipa nih a tuahmi thil ruangah i ah khan lawm tuah u law amah a nawl a zulmi vialte hna amah cu thangṭhat tuah u. Ṭingṭang in Bawipa cu thangṭhat tuah u. Hrilhra ngeimi ṭingṭang in thangṭhat tuah u. Hla thar in thangṭhat u. Aa dawh ngaingaimi hrihra ṭingṭang in tum u law fak piin hla sa u. Bawipa bia cu a biatak a si. A ṭuanmi a rian cu zumh awk a tlakmi a si. Bawipa nih dinnak le ṭhatnak cu a duh. Vawlei cu a fekmi a dawtnak in a khat. Bawipa nih a nawlbia in a bia in van kha a ser. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzing caan ah Bawipa nih a cohlanmi biakning, Bawipa nih a cohlanmi thangṭhatnak, Bawipa nih a lawmhmi ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun mi tlawmtam kha si lo. Mi kan tampi a minung cu kan tha kho tawn. Atu nih a van chimmi GTNE ti kan ti ve te bu mu R revival hei ti bantuk te ko. Uico revival puai tuah poah a chuakmi. Lawmcan lawng a chuakmi taksa lei mi hmuhmi ah na theihmi ah ai thummi zumtu tampi kan um. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa nih a cohlanmi thangṭhatnak, Bawipa nih a lawmhmi biaknak kan timi cu Baibal nih a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam. Minung phungchim a thiam ruang a si lo, singkal an rat ruang a si lo, biadawh le biaṭha ṭha an chim ruang a si loin Bawipa nih a bia lila in thangṭhat ning, biak ning kha a kan cawnpiakmi kha tampi kan hmuh. Cun zeiruang dah Pathian cu thangṭhat u, zeiruang dah Pathian cu bia u a kan ti ti ahcun a biak ning le a thangṭhat ning lila zong kha amah Baibal lila nih khan a kan cawnpiakmi kha Pathian bia chung ah fiang tein kan hmuh. Atu nai ka van rel bantuk khan a nungmi vialte hna, Bawipa vel an comi vialte hna, a dingmi vialte hna Bawipa nih a tuahmi thil ruang khan Bawipa cu thangṭhat tuah ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa a ṭhatnak ruangah le a dingmi Pathian, a fekmi Pathian, a dawtnak a dong lomi Pathian a sinak ruang khan Pathian cu thangṭhat zungzal ko u tiah a ti. A van timi khi zeitindah ti? Ṭingṭang in thangṭhat u, khuang le lam in thangṭhat u, cun Khrihfa neimi ṭingṭang zong thangṭhat u a rak ti. Cucaah cun kanmah cang cun kan i biatak ngai ko lai, kanmah cang cun heh tiah thlan khi pawl Bawipa kan thangṭhat men ko lai, kan i biatak tuk kan rak ti men ko lai. Sihmanhsehlaw kha Bawipa nih a cohlan lomi a rak si sual ahcun a poi taktak. Rom cakuat chungah zeitindah ti Paul nih Pathian cu nan duh bak, Pathian cu nan ṭanh bak a si natein nan ṭanh ning le nan biak ning le nan thangṭhat ning le nan duh ning hi palh ṭanh a si ee tiah Paul nih a rak ti hna. Zeiruangah Bawipa cu Johan a ngan pali a hme 24 ah khan a paruknak khan si lo maw? Johan a ngan pali a hme 40 le 24 ma si ka ka van palh sual lai pali 24 si ko rua te ka Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih biatak le thlarau nan biak awk a si a ti. Cucaah cun Pathian kan biak tikah hin amah a bia ning tein hi Bible ning tein amah nih bia a kan cah ning tein amah nih sinah seh ti a kan duh ning tein cu a thiang thlarau nih a kan hruai ning tein kan cawlcangh dingmi kha a si. Cucaah a bia umnak poah thiang thlarau um i thiang thlarau umnak poah zalonnak um a timi khin Thiang Thlarau kan co i revival a tlung i kan duh paoh kan lam lai, kan duh paoh kan tlung lai, ha zong khan mual hngal lo voi sarih voi kua kan nolh ko lai ti bantuk kha a si lo. Thlarau umnak ah zalonnak um timi cu sual chung in zalonnak si. Hallelujah! Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah cun hi cu ṭha lomi si, hi cu ka tuah ding si lo, hi cu Bawipa duhmi si lo ti kha zalong tein sum khawhnak a kan pekmi kha Thiang Thlarau umnak zalonnak um a timi kha si. Cu zong cu a bia a si. Cucu mi tampi nih kan fiang tawn lo i Thiang Thlarau a tlung revival a tlung tiin hla hna dong nawn lo voi sarih te hna nolh te thi deng in atu kan chim bantuk kan marathon tlik zuam bantuk hna le te bia kan chung hna i dawi i thik se lo maw kha bantuk pawl kha Bawipa nih amah thangṭhat ning biak ning a kan timi cu salam fale hna. Cucaah cun Pathian kan biak tikah hin kan tlawm kan tam si loin lunglawm tein biatak tein Bawipa kha kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in kan thangṭhat i amah sinah nunnak kan i pekmi kha a cohlanmi biaknak a si ti kha tawi tein kan chim ta ka duh. Hebrew kan pahra a me 24 26 kan rel si cun pakhat le pakhat kha kan i dawt chin lengmang khawhnak hnga ding ca le pakhat le pakhat kha thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak hnga kan i bawmh khawhnak hnga ding ca i pumh lengmang kha ngol hna hlah si ti. Midang cu ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin lengmang ko hna usih. Zei ruangah Bawipa ni kha nai chin lengmang cang ti kha kan hngalh caah a si ti Bawipa nih thluachuahnak pek ko seh. Cucaah dawtmi u le nau hna, kan chairman zong nih ti kha thawngthan tung lo zong le chim cang kha mu. Ai pum lomi ruang buai hlah usih. Pathum kan si zongah panga kan si zongah kan nih cu i forh ko hna usih, thazaang pe ko hna usih, thawngtha chim zong nan tha chia hlah seh, chairman tlai zong nan tha chia hlah seh, solo sa tu zong nan tha chia hlah seh. Bawipa nih an hruai ning tein na thiam kha biapi mi si lo, na thiam lo zong kha biapi mi si lo, Bawipa nih a cohlanmi cu na thinlung kha a si. Na ruahnak na pekmi, Bawipa ca na hmanmi na thazaang na nunnak na chawva hi Bawipa nih a cohlanmi cu a si. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat tikah, kan biak tikah hin kan hawikom zong hna hlah usih. Bawipa he kan i tonnak kha a fek maw fek lo, Bawipa nih a kan hruaimi hi a dik maw dik lo ti lawng kha zoh hna usih law lunglawm tein Bawipa thangṭhat kan duhmi a duhmi kha a si. Cucaah thlarau in a timi zong khi he te van hla ti an ti cu, thlarau hla an ti cu, Zion hla an ti cu si lo, Bible nih thlarau hla timi cu na chungah ummi thlarau nih lawmhnak he Bawipa na thangṭhatmi kha a si. Hallelujah. Cucaah cun lunglawmhnak taktak in na thinlung ruahnak dihlak in Bawipa kha na hei cuanh i a dawtnak kha na rel ṭhan i na caah kan tuarnak le a thihnak vialte hna le an khamnak le nifatin te thluachuahnak an pekmi vialte na rel i lunglawm te na sakmi kha thar cu si ko cucu. Cucu nun thar kan timi cu si ko. Cucu ruahnak thar thazaang thar kan timi cu si ko. Cucaah cun Pathian sinah hin nifatin te a hla in maw, a bia in maw, a thlacamnak in maw, thazaang kan lak khawh lengmang ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak kha ti cu, thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak kha ti cu, i forh lengmang ko hna usih ti. Cucaah cun tuzing ah aa pumh khawh lomi zong kha hmaizarh ah na pumh khawhnak kha ding ca kha a soi lei si loin nannih chung hi cu, nannih dawng hi cu i sik loin, i mawhchiat loin kha hmaizarh tu cu rak pum ve cang mu. Kanmah le kanmah kan ṭanpi lo ahcun, kanmah le kanmah thazaang kan i pek lo ahcun hi kan tlawm tuk rih hi, ṭangṭi hna usih tiah i sawm lengmang i i forh lengmang ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Cucaah zei ruangah dah Pathian cu kan biak? Pakhatnak ah zei ruangah Pathian cu kan biak? Amah cu biak awk a tlakmi si caah si ko. A tawinak cun biak awk a tlakmi si. Zei ruangah a nungmi Pathian a si. Ai khen bal lomi Pathian a si. Zeizong vialte hngaltu, zeizong vialte tuah khotu Pathian a si. Cucaah biak awk a tlakmi cu a nungmi kan Pathian lawnglawng a si. Vawleicung ah biaknak tampi an um i an Pathian hi a nungmi pakhat hmanh an um lo. An biak eh Buddha zong nih an biak ko, Hindu zong nih an biak ko, Muslim zong nih an biak ko. Sihmanhsehlaw biaknak cu kanmah nak hmanh ah an tha an ṭhawng deuh. Biaknak ahcun kanmah nak hmanh in caan zong an pe kho deuh. An Pathian biaknak ahcun chaw le va zong inn le lo zong sui le ngun zong tampi an pe kho deuh. Sihmanhsehlaw a nung lomi Pathian kha an biak tikah a dongh cu zeidah a si? Thangṭhatnak nun an nei kho lo. Thangṭhatnak nun an nei kho lo. Zeitik hmanh ah Pathian khi an thangṭhat kho bal lo. Zeiruangah a biak lo an biak cu? A biak lo an biak. Zeiruangah a nungmi Pathian a si lo ruangah a si. Zeizong vialte tuah khotu Pathian a si lo ruangah a si. Milem a si, serchommi a si. Anmah nih an tuah chommi, an serchommi Pathian kha an biak. Cu nih cun lawmhnak taktak a chuahpi kho lo i thangṭhatnak nun taktak a chuahpi kho lo. Sihmanhsehlaw kannih kan Pathian cu a nungmi Pathian a si i van le vawlei a sertu lawng si loin nangmah le keimah zong a kan sertu a si. Nihin ni tiang kan herhmi chaw le va sui le ngun ei le din hi le puan fanai damnak nunnak ṭhawnnak a kan petu kan Pathian a si caah nifatin zan fatin in kan biak zungzal dingmi a si. Zarhpini lawng Pathian biak a si lo. Nifatin zan fatin kan ih lai ah kan kal lai ah kan um lai ah Bawipa kan biak zungzal ding a si. Cucaah cun nihin ni ni khat te amah hmun khat te ah i forh in Bawipa kan thangṭhat ṭimi le hmunkhat te kan i pummi le sawhmi cu pakhat le pakhat kan i bawmh khawhnak hnga ding ah siseh, pakhat le pakhat kan i dawtnak hi a feh khawhnak hnga ding caah a si. Pakhat le pakhat kan i tlaihchannak, kan i dawtnak a feh chin lengmang i Bawipa kha lungthin khat le ruahnak khat in kan thangṭhat ṭi khawhnak hnga ding caah khan Hebrew ṭialtu pa nih i forh lengmang ko. Midang cu ngol ko hna hmanh seh, kannih cu ngol hna hlah usih ti. Midang a timi khi zum lo tu ka dawh timi si cu. Pathian a nung a bia lomi hna pawl nih khin cun annih cu raithawi caan ah caan caan lawng Pathian kha an biak tikah kannih cu ngol lo tein Pathian a bia zungzal ko hna usih ti. Cucaah cun Pathian biak hi ngol hrimhrim hna hlah usih ka fale hna. Kan thazaang chuah chin lengmang ko hna usih. A pahnihnak ah zei ruangah dah Pathian cu thangṭhat u a ti? Zei ruangah dah la in thangṭhat u a ti? A pahnihnak cu a kan khamhtu a si caah a si. Hallelujah. Nangmah le keimah sual man thi dingmi, sual man thihnak zungzal mit lo hell ram ah a tla dingmi kan si natein kan din kan fel kan ṭhat ruang a si lo, kan tuah ruang kan ṭuan ruang a si loin, kan i pumh ruang le kan biak ruang ah si loin amah nih kan nun kha a rak kan khamh cang caah thangṭhat lo a tlak lo a tlak thangṭhat lo a tlakmi cu kan Pathian cu a si. Cucaah midang Pathian cu anmah zong an khamh kho lo i an minung zong an khamh khawh hna lo caah thangṭhatnak min an nei lo. Buddha va zoh hna, Hindu va zoh hna, Muslim va zoh hna, Bawipa thangṭhat in an kut an beng nan hmu bal maw? Bawipa thangṭhat in an lam nan hmu bal maw? Bawipa thangṭhat in a tual chungah, a inn chungah an kal nan hmu bal maw? Annih cu an va bia, hnuaiṭan hna an va pek ko, zihmui hna an va pek ko, an va biak an khum an i bil, mah lawng lawng cu a si. Kannih cu si lo, Bawipa kan biak lawng kan lung a tling lo i, aw nunnak a ka petu, ka nunnak a ka khamtu, sual chungin a ka chuahtu ka Pathian cu thangṭhat a tlak kan ti i, a hla thiang kan sa, ringawn kan tum, kan lam, kan kut kan beng. Cucu Bawipa nih a cohlanmi, Bawipa nih a duhmi thangṭhatnak cu a si. Cu thangṭhatnak vialte cu lenglei in si hlah seh, lenglei nih awn kan theihnak in si hlah seh, keyboard thawng le music thawng kan theihnak in si hlah seh, kan mit nih a hmuhmi ai hnin lengmangmi thingkung, a lam lengmangmi ai hlokmi hna hawikom thawng in si hlah seh, kan nunnak a luangmi cerhti put, kan nunnak a chuakmi lawmhnak in Bawipa kan thangṭhat dingmi kha a duh bikmi a si. Cu chunglei a chuakmi lawmhnak nih cun Bawipa thangṭhat tikah aw ṭha le aw chia ka thleidang kho ti lo, thinlung kha Bawipa na duhmi a si. Cucaah thlathiang thla zong hi sa ko, Baibal ca rel zong hi ngakchia lawng ah ruat hna hlah usih, upa zong nih i zuam ve hna usih, rel ve hna usih. Baibal ca rel paohpaoh ngakchia le rel kan ruah cu. Silo Pathian bia si, kan si khawh tawk tein a bia kan rel peng hna lai. Cucaah cun Pathian kan thangṭhat tikah hin cucu kan biak i kan thangṭhat lawng si loin Bawipa hmai ah kan rak chuah tikah amah can bia ding le thangṭhat ding kan rak rat tikah hin ahohmanh kut lawng kan rak ra lo. Hi kan rak putmi thawhlawm te hi Bawipa sinah kan pek. Baibal cheukhat cu Pathian kha rian lengmang ko ti. Rian ti a sullam cu voikhat pek ah tampi kan pek khawh lo caah khan fang nga fang hra tein kan nun chung Pathian kan rian zungzal ding si. Hallelujah. Cucaah cun thawhlawm ni tampi na pek khawh lo zongah na lungre thei hlah. Na ningzak fawn hlah. Hum riangmang te na thli te sen duh hlah. Pathian khan na rian a si ko caah na duh le fang khat khan rian ko, na duh le fang ngan rian ko, na duh le fang hra zong rian ko. Sihmanhsehlaw Bawipa kha na rian zungzal ding tu kha biapi bik mi si. Hallelujah. Voi khat thlak ah zakhat na thlak i thlakhat thlak in nga lo mu. Tu thla cu ti cheu ra cheu na tam nawn kan pek i mai thla cu kan pek kho ti lo kan nu thla kan pek ko mi tam ngai ko ti bantuk pawl kha Bawipa duh mi si lo mu. Cucaah cun Pathian kha kan pekmi a sunglawi tuk. Zeiruang dah kan pek? Amah cu bawi vialte lak ah bawi bik a si te. Siangpahrang vialte lak ah siangpahrang bik a si i kannih cu a sal kan si te. Hallelujah! A kut chuak kan si te. Cucaah cun bawi sal nih khan a bawipa ca rian a ṭuan i a bawipa ca zeizong vialte a pek lengmang bantuk khan kannih kan bawi cu kan Pathian a si ko. Kannih kan siangpahrang cu amah a si ko. Cucaah kan siangpahrang le kan bawi simi nih khan a kan pekmi thluachuahnak chung cun a sal le cun kan pek ding hrimhrim ka si. Cucu peknak rian kan ṭuanmi hi a sunglawi tukmi si ruangah hin i pumh hi ngol ding hrimhrim a si lo ee ti kha Pathian biak hi ngol ding hrimhrim a si lo ee. Pathian thangṭhat hi ngol ding hrimhrim a si lo ee. Pathian rian hi pek hi ngol ding hrimhrim a si lo ee ti kha van chim ta a duhmi a si. Cun a ngan hleihnihnak ah a hme hleihnihnak zeitin dah ti an Pathian ah Bawipa a sami miphun cu lunglawm men si dah. Bawipa nih a thimmi miphun cu mi thluachuak men an si ti. Hallelujah. Hika Bible cacang te ka duh tuk. Bawipa nih a thimmi dawh kan si cu. Kannih kan Pathian cu Bawipa si dawh si cu. Kannih kan Pathian cu a nungmi kha si cang caah a kan khamtu kan Pathian kha si cang caah thinlung le zumtu kha si loin a nungmi Pathian a biami a thangṭhatmi kan si cang caah kannih cu ai lawm zungzal dingmi kan si. Ka van dat ta van lai. Nan inn ah cun nan fa ṭha tuk hi. Siama Lucy te pawl kan inn te pawl kan ngakchiat lio ahcun cawhnuk powder ti um lo. Coffee mix cini cet ti te um lo. Kan nu le nih hin mu bu thing bu ro ca te ko ci te ha kan khen ko cu. Nau lo ti um lo cu. Mah cucu kan nu le kan pa nih bu thing kha an kheng dawh ram lo cu ti ci te chiahnak tu nak kheng ci ti mi ci te kheng dawh ram lo cabuai cu kan ci te khan bungh ko cu cabuai ci te khan bungh le bu kha an chom le an khai khai le ci te khan ku dong an lia na mi thla ma cuan ter an lia la a khen khen mah kan nu le kan pa kha khaini na rak mom khaini ca rak tuk lo ti ko rak mom ti na cho ti ko rak mom na le kan nu le pawl kha ti ko rak mom na ka ka ko fom lo bu ca an khai an kai le ti ti ca le a kan khai le voi ni a kan khai ba ka tu kan ni ni ko ka fa te a tu thiam tak sin ti ko ah le ma nu sia tu thiam tak sin anu ni bu voi ni khai da ni ko a sai bia Tu thiam ne ma cu kan nu le kha ni ti ko an ngom nak i ani no ka kan ri ko ka kan ri le kan nu ma ti na cu na sifak mi la mi do kan si cu te sihmanhsehlaw ni cu Pathian nih a kan chim i ke ring le ra ra ko an rak ra i Khrihfa kan van cang i te kha Bawipa le thimmi miphun Laimi kan si mi vanṭha kan si. Bawipa thangṭhat hna usih, Bawipa hi lawm peng ko hna usih ti kha ka chim duhmi si. Tampi chim ding um. Hi a tawinak tein chim ka duhmi cu Pathian a ṭihmi paohpaoh hi Bawipa nih a kilrian hna i Bawipa nih thluachuah a pek hna i amah kha lunglawm tein a biami, amah kha lunglawm tein a thangṭhatmi, amah sinah ai pum lengmangmi kha Bawipa a ṭihmi hna cu an cungah khan Pathian nih ka tang zungzal e a ti. Jacob tuanbia tawi tein ka chim ta lai. Jacob hi Genesis a ngan 28 na rel a si ahcun a upa Esau nih khan ramdang mi nupi kha a ṭhit lengmang hna tiah khan a pa Isak le Rebekah kha an buai tuk cang. Mah ca cu a nu Rebekah nih timi cu ka fapa Jacob Jacob nih hin a u Esau bantuk in zum lo tu nu a ṭhit na ahcun mi piangthar lo nu a ṭhit na ahcun kei cu ka thi taktak cang lai. A upa Esau nih a ṭhitmi hna nupi zohtu hna hi Kanaan miphun minu siasal a biami lawngte a si tikah ka lungre thei tuk cang ti. Isak le Rebekah cu Pathian zummi an si tikah mu. Mah ca cun Jacob hi cu ka pu Laban fa kha ka pu Pethuel fa ka ṭa Pethuel fa kha va ṭhi ko seh Laban far le kha va ṭhi ko hna seh a ti. Jacob cu nupi ṭhit ah kal. A kal i kha zan khua a mui tikah khan Isak nih a timi cu Jacob kha thla a campiak. Thluachuahnak a pe i khan na va kal lai i na u bantuk si loin na nu rualchan sinah nupi na va ṭhi lai i ti. Na pu Abraham nih a biakmi Pathian, na pa Isak nih na biakmi Pathian hi na ṭih i a sinah thla na cam i na biak peng si ahcun na sinah um zungzal lai i na kalnak kip ah vancungmi an thlahpiak lai tiah Isak nih Jacob kha thluachuahnak a pek i nupi ṭhit dingah a kal. A tawinak cun a zaam ti zong ti ko sih. Nupi ṭhi ding a kal tikah khua a mui i a riak e a ti. A riah lio ah khan nan theih dih cangmi si dah tawinak ka chim lai maw? A riak i zan ah khan lung kha ai thin ai ruahmah lio khan vancungmi kha zeiti an tum an kai i zan khuadei te Jacob kha an ve. Jacob zingka a hung thawh tikah khan, e mah ka zawn hi ka pa nih a ka chimhmi ka pu Abraham Pathian, ka pa Isak Pathian umnak hmun pei si ko hi, vancungmi an tlon an lennak a si ko hi tiah a ti i lung kha a phun i zeiti Bethel tiah min a sak e a ti. Mah kha Jacob nih Pathian umnak a ruah. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a pa thlacamnak kha ṭha tein a neih i a pu nih a biakmi Abraham Pathian, a pa nih a biakmi Isak Pathian kha Jacob nih a ṭih i a biak i a thangṭhat tikah a kalnak kip ah thla a cam ta zungzal caah khan a kalnak kip ah vancungmi nih khan an rak vengmi kha a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cuticun Jacob cu khika hmun ah a va kal i kum zeimawzat nupi caah kum 14, a nupi Rachel caah kum sarih, a nupi Leah caah kum sarih, a zuatmi saṭhil vialte caah kum sarih, kum 20 kum khat chung kha cuka ram ah cun a va um i cu hnu ah cun a semnak ram ah a nu le pa sinah a rak kir ṭhan. A rak kir ṭhan tikah Genesis a ngan 32 a me pakhat ah zeitindah ṭial kan ti si ahcun na sal ka cung i zaangfahnak na rak ngeihmi le zumhawktlak na sinak na langhtermi hi a hmu dingah ai tlakmi ka si lo ee. Jordan tiva kha ṭhiangṭhunh he lawng ka rak tan sihmanhsehlaw atu ahcun hi bubu nih na ka kirter ee tiah Pathian sinah khan lawmhnak bia a chim i thla a cam. Kha Jakob kha nupi ṭhi ti ai thawh lio ah khan ṭhiangṭhunh te he lawnglawng a rak kal i Jordan tiva kha a tan. Sihmanhsehlaw Pathian kha a ṭih i Pathian sinah thla a cam i Bawipa kha ai bochan zungzal caah kum 20 a rauh tikah cun a rak kir tikah khan saṭhil rel cawk lo tuurun meheh run kalauk run caw run la run rel cawk lo kha a van nei cang. Mah cun sal hi 400 reng lo a nei. Nupi pali a nei i fa 11 a nei. Mah khan Benjamin a chuak rih lo. Joseph tiang lawng kha a rak nei lio si a rak kir lio khan. Cu kha cun fanu fapa tampi thluachuahnak na ka pek, nupi thluachuahnak na ka pek, sal thluachuahnak na ka pek phu khat minung phu khat. Sathil run vialte thluachuahnak na ka pek phu khat. Hi phu phu ni nai hin hi Jordan tiva na ka tanter maw? Bawipa keimah hi na thluachuahnak bu ni kai tlak lo eh. Na zaangfahnak a co ding hi kai tlak bak lo na tein na dawtnak na vial ruang si ko eh tiah Jakob nih cun Pathian sin ah thla a cam. Ka fale hna hika zawn a chim ka duhmi cu Jakob cu chun caan hlan in thla a cammi, chun caan hlan in Pathian aa bochanmi, Pathian sinah thla a cam zungzalmi a si na hmanh in dakaw cu a tuahmi thil ṭha kha Pathian sinah zeihmanh chim tlak lo a si ti kha theih tikah hi thluachuahnak co ding kai tlak lo tiah Jakob nih cun a ti cu. Kannih cu si lo maw? Chairman na kan van si, nu upa na kan van si, asilo thla na kan van cam deuh, thawhlawm na kan van pek deuh, asiloah solo na kan van sak tam deuh, zat khatnak zat chiat te na pum lo nan sorry pum na khat lo te kan van pum deuh khin thluachuahnak a hui ba a hui ding kan van cu ti. Ngaihchiatnak kan van ton caan ah sung le zatlaknak kan van ton ah harnak zawtnak kan van ton tikah Bawipa kai pum ve lengmang ko ṭung, Bawipa thla ka cam ve lengmang ko ṭung, Bawipa thawhlawm ka pek ve ko ṭung tiah kan kai kan chim lo mana thinlung a vui vai kan tam tuk cu ti. Cucu biaknak taktak a si lo. Cucu thangṭhatnak taktak a si lo. Thinlung in Bawipa bochannak le thinlung hngatchannak le Bawipa thangṭhatnak hi Bawipa nih a duhmi biaknak taktak le Bawipa nih a duhmi thangṭhatnak taktak, thluachuahnak taktak cu a si ti kha tawi tein nan sinah van chim ta ka duh. Cucaah nihin ni ah hin kannih cu inn le lo zong kan nei lo, kan sifak tuk te hlah u. Si lo maw? Kan ruah ka a thaw lo, kan mi a thaw lo tuk te hlah u. Kan mi kan nipuan fan ei hi a chia tuk a man tlawn tuk te hlah u. Nihin ni ah nu le pa nei lomi ngakṭah tampi nan um ko. Ni le puan kha kai kho loin kut a bulmi ke a bulmi tampi nan um ko. Nihin ni ah mi thaw lo tuk kan ei kan ka thaw lo ti hlah u. Nihin ni ah mi thaw te chim hna ei awk ding awk nei lomi vawlei cung ah tampi nan um ko. Cu caah cun nihin ah na eimi, na dinmi, na hnukmi, na hnipuan na fat ei te le Bawipa nih an dawtmi, Bawipa nih an pekmi thluachuahnak te rel thiam law na nun hi ai nuammi na si zungzal ko lai. Pathian dawtnak a rel thiam lomi, Pathian thluachuahnak a rel thiam lomi hna caah cun nifate nun hi buai zungzal dingmi, vuivai zungzal dingmi, Salomo mawhchiat zungzal dingmi, chungkhar a siknak, unau a siknak, nu le pa a siknak, chung le khat in mawhchiatnak hi a si zungzal ko. Sihmanhsehlaw Pathian thluachuah rel zia kan thiam tikah zingka kan hong thawh tikah Bawipa kai lawm tuk a zing na ka pek a tiah Bawipa sin ah lawmnak bia kan chim si ahcun chun le tlak te kan umkalnak kha ai lawm. Cucaah cun Salm number 34 ah khan zeitin dah ti? Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi hna cu an lung ai lawm i mi vialte cu Bawipa ṭih tuah u. Amah a ṭihmi hna cu an herhmi vialte kha an hmuh ko. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa ṭih hi a sunglawi tukmi a si. Si lo maw? Pathian nih kanmah serem ning thangṭhat ding si lo. Pathian nih kanmah duh ning in kanmah program sual ning thangṭhat ding si lo. A duhmi cu hi bantuk biakinn program kan ti duhnak si lo maw? Kanmah zalon ning in thangṭhat kha Bawipa nih a cohlanmi si lem lo dakaw. Cucaah cun na thinlung dihlak in na ruahnak dihlak in Bawipa na thangṭhat ding mi si. Mi tampi nan ti men lai. Pathian cu liang kan zoh ṭung lo. Kan angki kan bawng bia zohmi si lo, kan thinlung peh zohmi si cu kan ti men lai. Sihmanhsehlaw cu kan thinlung put cun dawk thilpuan kan hruk cu pum na hon lai khan mah angki ka hruk zong a poi lo na timi kha na thinlung si tak si lo maw? Pum kan kal lai khan mah angki ka hruk a ṭha lai, mah ni ka ban cun ṭha lai nan ti le nungak la bang cu voi hnih voi thum pakhat nan lak nan nan chia pakhat nan lak nan hruk nan chia si lo maw? Kha kha Bawipa duhmi zong si ko. Nanmah nan thinlung kha si. Cucu cah cun kan thinlung kha Bawipa le marnak si, Pathian kha ṭih hna usih ti kha tuzing caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun nifate thluachuah rel zia thiam hna usih law Bawipa nih a cohlanmi biaknak, Bawipa nih a lawmhmi thangṭhatnak in nifate nun hmuh khotu kan si khawh nakhnga a bia tlamtling lo pin kan chimmi Bawipa nih a ṭha cun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan dihlak cungah kan lawm Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Amen.